Vários hende ta puntra, Kiko ta e Akuerdo di Kresementu? E Akuerdo di Kresementu ku Gobièrnu di Kòrsou a sera ku Gobièrnu di Hulanda ta stipulá meta pa trese mas sèn den kaha di gobièrnu, bini ku mas kupo di trabou i yuda drecha situashon sosial. E akuerdo ku a sera awor, basá entre otro riba palabrashonnan anterior den e konvenant di yanüari 2019, ta enserá nada otro ku Kòrsou ta pidi Hulanda ayudo di ekspertonan riba diferente tereno. No ta Hulanda ta bin bisa kiko ta bai pasa, pero ta Kòrsou mes ta hinka mas konosementu den nos propio aparato públiko. Tin ku drecha e situashon finansiero di Kòrsou dor di haña montantenan haltu ku no ta keda kobrá aworakí. Di otro banda, ta evitá di saka mas sèn ku ta drenta. Esta e asina yamá défisit. Tin hopi motibu ku e défisit ta haltu. Entre otro, pasó e loke ku ta kobra na belasting no ta sufisiente kompará ku e loke ku gobièrnu ta saka. Banda di esaki, a bini aserka e situashon ekonómiko di Venezuela, ku ta afektá nos entradanan aun mas tantu, pues nos ekonomia. Den e akuerdo ta trata kuater área ku den e lunanan i añanan binidero ta bai traha riba dje. Ta bai hasi ahuste no igual na medida, pasobra tin vários akshon ku lo tin efekto positivo pa nos komunidat. Ta trata di ahustenan ku mester hasi riba entre otro tereno finansiero, aparato públiko i ekonomia. I e mesun krusial lo bin ku invershonnan den un agenda sosial i ekonómiko. Gobièrnu di Kòrsou a konsentrá riba e akuerdo di kresementu i te ainda ta kere ku e instrukshon no ta na nodi, ya ku e akuerdo di kresementu ta atendé tur e puntonan relevante pa ku desaroyo di Kòrsou. Pa mas informashon, bishitá nos página di Facebook Gobièrnu di Kòrsou òf manda nos un WhatsApp na 564 04 40.